West Karbianglong Lakhapli Socheng MEC ke parlo Munjili arong asarthe Kangbura rongpi Karbianglong Chanmas Council bas kachi thabdunji aphan gari karluduna hut Chingkoi bopen akingar ek ke koi petpen sekeche langa sai hemalong porphai sira achiti mapor seke langa war sai kawe jok apran damnang koklo Hamren police station ke parlo Hamren pen ka helo kilometer trek rock Monjili rongpia rong asarthe aphan Karbianglong Chanmas Council bas aking kepa koi roba jok apran damnang koklo Dipupen Hamren ke cheleng Karbianglong Chanmas Council bas aner lo porphai free sira achiti mapor Dipu Kachiro ithua hut kopai ke langno inut ningkan plikebra pho Monjili arong asar kalitang Kangbura rong piaphan aking ke koi roba jok tongsekot Hamren sub divisional civil hospital along tongsekot pen chewanlo Hamren sub divisional civil hospital aphan kilometer plikep ahawar arat aning ka jethe do anta chethena kinangjia son anta avichot kalisi ambulance anta tongsekot DMCH an ke ponji aphan kavedera jok apran damang koklo non nan itu mapan soda kabirta Karbianglong life and kapachini ji la kuano non dak Hamren sub divisional civil hospital la West Karbianglong dak pen kilometer flikia barat tuman ke la dak civil hospital apan se ning the ponlo sitabe pini ning du premier lambang ke la dak Karbianglong Chanmas Council la so apa sabang dak Hamren pen bayi kri sira minute flikia pho dak Hamren pen difu kachileng atau gari abang pini dak kopai kelang no Monjili dak teron rongpi Kangbura alang liphan abang akeng koi konpet lo nasila so koi pet along tong sikot dak medical lo cheban lo sitami ladak kelang un ji ang ring sikedo ladak doktor dulu meni sitami lapen hormu hotar dak kaduri penajok non asai jok je dak pen difu dak DMCA salong ke pon tuja pansi dak atau jisik lo sitami dan ning du kalam ke non Karbianglong team Karbianglong to pen ko ano ne development ban ko sanne la dak pan make munit achi thi la so ka pe jok ya pan tong se kot la so dak pen ki pon ya pan ta ve la pen dak ma sitami se kelang ka pe chok li ma hormu ka vedet pen jok non thiji ma reng ji ma achi thi chidan bom si non dak medical long thek pon Hamren ke West Karbianglong ahem pilo puwai phit sitami ke so ka chelang ji aphan thangta abar sayabi Lapen ke so dera bang ladak Hamren ke un elo pura alongka preke ponji aphan anta ambulance anta ihumta avedera jok ghonta isi so se hospital along achithe chibung sin bikoklo keso ketan onga jok Kangbura rongpi hospital along amat amet chi ikderlo tangte aphong Hamren se kachelang ahem mimi pu social media long tami klangde rakita Karbianglong CEM EM MP MLA atum Kopia potsi anukang thongason chekrong de Ajada ke sopusitami DMCH Guwahati Nogong anse kache langdam pulote Hamren ara raphan kopia thesi labangso Hamren sub divisional civil hospital se kache lang hem kipi loputa chirok tok arat ningi pungpen arbok non ki thilo dabang phu karlitang Kangbura rongpi lake Monjilia rongalong asar thilo alang li thilo pen pier theke renglang kipa motekang achor Anjali tokbipi lapen asomar bange thomaphan komatlo kiri karlan pi poputa Karbianglong Chanmas Council ke charia tumaphan karju pedo ka Hamrena kene taunalong lo ala kontara dung enura arong Kangbura Munjili arong Kangbura rong pipulamenta amala phan so consider gari se akeng koi rup lo la senon dak medical sido la senon tum consider so la bang sekecirang dak prang ya phana tum kene an ke bo inang ko themanon dak pan hadi pugi ponya panta thangna ta tangka poisa ta vedelo ani tum manga siksa lo non dak puya pong sekali lo amat la sira na tum consider so an ke kacira kene kerab ya phanang tum pansi chuni ripar lo ponai selang ponai ke ne general gari pen pono dak lo non ma sita la so kerab na he tuju pansi ni tum he pen pachini pono La sikali dang Kangbura rongpi aphan compensation pinangji lapen ahem asora phan unchit achokomar anghoi kipiji aphan Karbianglong Chanmas Council ke chari CEM Dr. Tuliram ronghang aphan hawararat pen chuning ripon Hamren pen Daniel Inghi Karbianglong Live